Lungdamna Lai Siangtho Luka lian 10, a neu 38 pan 42 ciang. Tu-in amaute in a khualzinna uh zomin a pai laitakun khua khatah lut uh a, Martha kici numei khat in ama inn ah a tungsak hi. Martha in Mary kici sanggam numei khat a nei hi. Mary in Topa khephungah tu-in a thugente a ngai hi. Ahi zongin Martha ahih leh an nek ding teng bawlin manlah mahmah a, Jesu kiangah va pai-in, Topa aw, ka sanggamnu in nasep khempeuh kei bek hong sepsak phamawh sa lo na hi hiam? Kei hong huh dingin amah sawl in, ci-in a ngen hi. Ahi zongin Topa in ama kiangah, Martha, Martha aw, nangmah in na tampi tungah lunghimawhin na kilunggimsak hi. A kisam na khat bek a om hi. Mary in tua na hoihzaw teel khin a, ama tung pan kilakhia lo ding hi, a ci hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.